Hello guys, tini hinkhe je chini video o comment khainai, borokni comment no pick khainai, pick khainai bolte phunuknai ta, bo borok bo borok comment khaikha hinkhe kaisa photo post khaima jaga bini photo phung aichugo good morning hinwi rima jaga, sabo sabo comment khaikha norokno tabuk ang sai khwna rinai nai chwng norok. Ek number khaikha Probati Debbarma bo saka good morning hinwi. Nono good morning. Hingke tei kaisa J J Debbarma bo saka good morning hinwi. Ompre Amrita Debbarma bo saka good morning hinwi. Hingkai Hitesh Tripura bo hingka good morning. Hingkai tei kaisa saka Raima. Raima Debbarma bo good morning. Subhas Murasing bo hingka good morning. Hingkai Liesa Devi good morning hingka bobo. Hingkai Monjita Bru hindi jak bini khe good morning saka bobo. Tei kaisa Budrai Debbarma bo hingka good morning. Tei kaisa hingka Guna Mohan Tripura bo hingka good morning. Hingkai Hamali Debbarma bo bo hingka good morning. Promila Debbarma bo bo hingka good morning. Shiva Debbarma bo bo hingka good morning. Hingkai tei kaisa hingka Bandila Debbarma, Bandila Dango Marak bo bo hingka good morning. Hingkai Joysmi, abo tamo swikha saimanya, Joysmi Debbarma swikha bobo good morning. Hingkai tei kaisa Renki Debbarma bobo hingka good morning. Tei kaisa hingkai Robichan Debbarma bobo hingka good morning. Siyari Debbarma bo hingka good morning. Su Debbarma good morning. Tei kaisa hingkai, abo tamo, Onota Chakma, Onota Chakma good morning hingka. Yapri Debbarma bobo hingka good morning. Bo khe good morning hinya, phung kaham se hino, phung kaham. Hingkai tei kaisa Gita Debbarma bobo hingka good morning. Hingkai Prabha Rani Debbarma bobo hingka good morning. Hingkai jotono no good morning. Hingkai o je khata swima karon hingkai kaisa phone ni bagwi, tei kaisa phone bai video chago hingkai tei kaisa phone nosto wng thangkha hingkai aboni bagwi khata o swiwi mane wngkha comment swiwi sakha ta. Hingkai next video o somo somo ni mung phaino norokno ahai khe sai khwna rinai. Je video no chai tongkhe, chajak tongkhe like, comment, share, subscribe khaidi, hingke follow khaidi, Facebook o je nai tongnai hingke follow khaidi, Facebook o je nai tongnai rok follow khai ridi, YouTube o hingke subscribe khai ridi. Hingke tini video jora twino hambai.